Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mama uno mlindine Simeon Boyce poyamba nayi mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera lero akhazikitsa ntchito yomanga sukulu zapamwamba mdziko muno. Boma lati ndi chiyembekezo choti mizere italiitali ya anthu ofuna kugula mafuta agalimoto ichepa pomwe mafuta agalimoto okwanira malita 27.3 million liters ayamba kufika mdziko muno kuchokera ku doko la Tanga mdziko la Tanzania. Ndipo bungwe lona kuti zisankho mdziko muno zikuyendetsedwa mwachilungamo la CFSEF lati ndilokhudzidwa ndi kuchepa kwa chiwerengero cha anthu omwe alembetsa kuti adzapunye nawo voti pa chisankho chikubwerachi. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera lero akhazikitsa ntchito yomanga sukulu zapamwamba mdziko muno. Amuofesi ya President ndi Cabinet ati ntchitoyi ayikhazikitsa pamwambo omwe uchitikire mudzi mwa Nyanga mfumu yekulu Khongoni kwa Kasiya mboma la Lilongwe, ndipo mwambowu ukuyembekezeka kuyamba posachedwapa. Amuofesi ati akatha kukhazikitsa ntchitoyi Dr. Chakwera achititsa msonkhano wachitukuko pa bwalo la sukulu ya sekondari yoyendera ya Malembo mboma lomweli ku Lilongwe. Malinga ndi amuofesi ya President, Dr. Chakwera afika ku mwambo oyambirirawo nthawi ya 9 koloko mmawa uno. Mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera watsindika kuti adindo komanso makolo akhale tcheru kuti ateteze ana mdziko muno pomwe akugwiritsa ntchito internet kupita mtsogolo. Madam Chakwera anena izi pa sukulu ya sekondari ya Mkwichi mu mzinda wa Lilongwe pamene bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA limakhazikitsa ntchito yoteteza ana pa masamba a mchezo yomwe ikudziwika kuti mchingerezi Child Online Protection Initiative. McDonald Chiwayula ali ndi nkhani yonse. Poyankhula pa mwambowu, mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera anatsindika kuti adindo osiyanasiyana mdziko muno kuphatikizapo makolo aonetsetse kuti ana makamaka omwe ali ku midzi akutetezeka pamene akugwiritsa ntchito intaneti pa maphunziro awo. Iwo ati pokhazikitsa ntchito yoteteza anayi, cholinga chawo ndi choti mdziko muno ana asamachitidwe chipongwe kapena kumatumiziridwa zinthu zoposa msinkhu wawo pa masamba a mchezo. Mayi wa dziko linoyo anapemphanso anthu akufuna kwabwino kuti adzithandiza wophunzira maka ochoka m'mabanja ovutika amene sangakwanise kudzilipirira maphunziro pothetsa kusiyana pa maphunziro. Ana athu aphunzise koma mwina ngati weso ngathe kufotokoza bwino mwino kwa mwanawo tafuna wina amene amathawa kuti akhoza kufotokoza bwino mwino. Tithandizane. I think my point is that tithandizane kuti tirani ana athu ateteze chifukwa zimene zimakhalanso addictive mumadziwa. Kholo zangozindikira mwana watani walowerera. Tithandizane ngati makolo ngati guardians ana athu ateteze asalowe mzimenezo ziawononga moyo wawo. Aziphunzitsi tithandizeni ana amakhala kwambiri so nthawi yayitali ndi aziphunzitseti. Poyankhulaponso pa mwambowu, nduna ya zofalitsa nkhani ya Moses Kunkuyu anati ndondomekoyi ikugwirizana bwino ndi zolinga za unduna wa zofalitsa nkhani popereka chitetezo pa masamba mchezo maka kwa ana. Palipofunika kuti anthu adziwe za zopsezo zimene ana amakumana nazo pa internet komanso zimene boma likupanga kuti liteteze anawo pa internet. Ndiye chidwi chimene aonetsa a First Lady Madam Monica Chakwera potsogolera ndondomeko yokhazikitsa kudziwitsa anthu kuti kodi zoopsa zotani zimene ana amakumana nazo komanso tingawateteze motani ndi chinthu chimene tichayamikira kwambiri. Ndipo mmodzi wa mamemba la board ya bungwe la MACRA, Lekeni Menyani, anati bungwe la MACRA lichita chilichonse chotheka kuti ateteze ana pa masamba a mchezo.
Iwo anati ana amavutitsidwa pa intaneti komanso kuonetsedwa zinthu zoposa msinkhu wawo. Fukufuku anaonetsa kuti pali zambiri zimene anthu akudandaula zimene zikuchitika pogwiritsa ntchito masamba anchezo zimene zili zina zolakwika. Ndiye ngati akuluakulu akudandaula choncho tinaganizira kuti kwenikweni kwa ana amene amagwiritsanso ntchito masamba anchezo amenewa tisangolekerera koma pakhale njira imene ionetsetse kuti sitingaletse kutero chifukwa masamba omwewa ndi pamenenso pali sukulu ndi zinthu zina zoyenerera komano kuti pakhale chitetezo chimene chingakhalepo kuti anawo asapulukire komanso asapangidwe chipongwe chifukwa chonena kuti anabwera pa intaneti. Mawu ake mkulu wa sukulu za Maranatha Academy Ernest Kaonga anati monga bungwe la maphunziro lomwe limagwira ntchito ndi ana anaona kuti ndikofunika kuthandizira ntchitoyi. Ntchito imene amapanga amayi lero kwa ife nangotisangalatsa nangomva kukoma kuti ayi tikapirike support chifukwa chakuti anthu tili m'maphunziro ndi ngati sitikulandira support zinthu zomatilemera koma kamabwera akuluakulu chonchi kubwera kumaza panga motivate ana chonchi ndiye kuti akutifuyisira ntchito yathu. Pamwambowu wophunzira 59 omwe anachita bwino pa mayeso a form 4 mchaka cha 2024 alandira mphotho zosiyanasiyana. Malinga ndi malipoti anthu opitirira 5 miliyoni mdziko muno amagwiritsa ntchito intaneti. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Boma latsimikizira Malawi kuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndi wodzipereka kuonetsetsa kuti Amalawi akukhala moyo wabwino kudzera mwa programu ndi ntchito zosiyanasiyana. Nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu pamodzi ndi nduna ya zamagetsi a Ibrahim Matola komanso nduna ya zamayendedwe a Jacob Hara apereka chitsimikizochi pa msonkhano wa atolankhani omwe umatchedwa kuti boma likutinji motsogozedwa ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu. Pa msonkhano omwe unachitika lachisanu madzulo mu mzinda wa Lilongwe, nduna ya zamphamvu zamagetsi a Ibrahim Matola ati boma likuyesetsa kulumikizitsa zidutswa za njanji zomwe zinawonongeka m'mbuyomo ndi cholinga chakuti mafuta ndi katundu zizifika mwachangu mdziko muno. Pofotokoza za momwe mafuta akuyendera, nduna ya zamphamvu a Ibrahim Matola anati malita 27.3 miliyoni amafuta omwe adatsalira kutanga ku Tanzania ayamba kufika mdziko muno ndipo boma liwonetsetsa kuti anthu asadikire mizere yayitali kuti apeze mafuta awa. Potengera nthawi yake nduna yoona za mayendedwe a Jacob Hara ati misewu yambiri ikumangidwa ndipo boma lapeza ndalama zomangira misewu yambiri komanso ntchito zina zomangamanga. Nduna ya zachuma a Simplex Chichola Banda apempha achinyamata kuti azikangalika pa ntchito zosiyanasiyana zachitukuko kuti athandize potukula chuma cha dziko lino. Iwo amayankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano omva maganizo a achinyamata pa zimene akufuna kuti zikhale mu dongosolo la zachuma la mchaka cha 2025 mpaka 2026. Austin Fukula akufotokoza nkhani yonse. Achichola Banda atsimikizira achinyamata kuti boma ndilodzipereka kupanga dongosolo la chuma la chaka chino mpaka chaka chamawa lokomera achinyamata. Izitu ndikamba kuti chiwerengero cha achinyamata mdziko muno chikuposa theka, choncho achinyamatawa ngofunika kuti athandize kukweza chuma cha dziko. Achinyamata atipatsa maganizo apamwamba kwambiri, very brilliant ideas, mmene tingapangire budget ku revenue side but also ku expenditure side. Zikuonetsa kuti achinyamatawo akutsata zinthu zimene zikuyendera mdziko muno. Akamba za migodi, akamba za mabusiness, akamba za ngongole, akamba za magrant. Nkhani yayikulu kwambiri yomwe ndayionanso ndikuti achinyamata ndi wokonzeka kupita pa ground kukatipula kuti chuma cha dziko lino chiyende bwino, ambiriso mwa iwo kudutsira ku ulimi. Mmodzi mwa achinyamata yemwenso ndi mkulu wa bungwe la Youth and Society YASI a Charles Kajoloweka apempha unduna wa zachuma kuti uyike ndalama mu dongosolo la zachuma zoti zithandizire kukhazikitsa kampani yoona ntchito za migodi zomwe zitha kupindulira achinyamata. Nkhani ya migodi ndofunika kwambiri chifukwa chakuti ndi tsogolo lomwe tikuyang'ana, tikamayang'ana masomphenya aja 2063 tikuyang'ana kuti ngati dziko tikhalozedwa patoka poyang'ana migodi kuti ipindulire Malawi.
choyambira nchakuti ife tikukhulupirira kuti tipindule ndi migodi yathuyi ife ngati dziko tipange invest migodi yathuyi tisangopereka kwa anthu obwera nkumapanga business ya migodi. Chomwe tena kuti pange nchakuti tibweresemo ndithu makampani akumalawi konkuno amene angathe kupanga invest ma local investors. Mkulu wa National Youth Council of Malawi NICOM Rex Chapota ati kuyika achinyamata patsogolo mu ntchito zachitukuko ndi zomwe zachititsa maiko ena kutukuka pachuma. Zimenezi zitheka ndithu ndiponso kuti poti mchaka cha chisankho nyamata zinkomere chifukwa ovota ambiri ndi achinyamata. Ndi ovota amenewa kuti akavote bwino nawonso amve kukoma nalo dziko kochita kuti nkofunika kuti chaka chimenechi tionedi zikuchitika kwa chinyamata. Fa chinyamata anena nthawi zambiri kuti sitingofuna kumangovota chabe tione phindu la kuvota. Aka ndikoyamba mu mbiri ya dziko lino kuti achinyamata apereke maganizo awo pa zomwe akufuna kuti unduna wa zachuma uyike mu dongosolo la zachuma la boma. Austin Fukula, NBC, Lilongwe. Kampani ya Salima Sugar yati ndiyo khutitsidwa ndi chigamulo cha bwalo lalikulu la milandu chomwe chamasula kampani kuti ikhonza kumagwiritsa ntchito ndalama zake zomwe zili ku akaunti yake aku banki. Woweruza milandu Ajaba Aride ndiyemwe wapereka chigamulochi pomwenso walamula kampani kuti ikapereke zikalata zina zokhudzana ndi nkhani pasanathe masiku 14 pomwe ikutsutsana ndi chiganizo cha kampani ya Mukat Shower Sugar Mills. Polankhula ndi MBC mkulu wa kampani Awesta Kosamu wati chiletsochi chidali chipsinjo chachikulu ku ntchito zake. Padakali pano Akosamu ati oyimira kampani ndi wokonzeka kuwafotokoza mbali yawo momwe nkhani ikhalire ikupitirira. Bungwe lomenyera ufulu wa anthu la Concerned Citizens People Power Movement layimitsa mapulani ake ochita zionetsero pa 13 February zoletsa bungwe la Makla kuti lisagule makina othana ndi nchitidwe ofalitsa nkhani zabodza. Polankhula ku msonkhano wa olemba nkhani mmodzi mwa akuluakulu akubungweni a Oliver Nakoma ati iwo achita izi chifukwa chokuti akhutira ndi bungwe la Makla akhutira kuti bungwe la Makla likufuna kuteteza anthu mdziko muno. Padakali pano bungweli lati nkoyenera kuti bungwe la Makla lipitirire ndi ganizo lake logula chipangizochi. Iwo akufotokoza. Ndizoona kuti mkumano wa lero makamaka ife ngati Concerned Citizens of Malawi mukudziwa kuti tinalengeza kuti tili ndi demonstrations pa 13th February 2025. Kuma mademo amenewa tayamba tayima chifukwa chakuti tinali ndi mkumano ndi mbali yokhunzidwa. Inu mukudziwa kuti nkhani imene tinabwerera kuno kwenikweni ndi imene yavuta kwambiri kunjako, imene anthu akunena kuti Makla ikufuna kugula chimashini chimene chikufuna chidziyang'ana zimene anthu akuyankhulitsana makamaka masamba a mchezo, komatu kutsutsa galu mkukumba. Ndiye ife ngati amene timayankhulapo pa nkhani zochuluka mdziko muno zimene makamaka zimakhudza Amalawi
tinaona kuti ndi kwabwino tipite kumaklako tikafufuze kuti kodi akuti inu mufuna kugula ichi njala imeneyi kuno tilibe ndi mafuta omwe zambiri zikutivuta mdziko muno nchifukwa chani mwaganiza kugula chimachini chodula chotere ndiye kumene kuti adatifotokozera unena kuti ayi nkhawa yanuyo ili choncho komatu machini amenewa sitidagule kutero kuti ili mprocess yogula machini amenewa komanso tikhala ndi anthu ena ameneno akhale mbali imodzi yopita nafe kumene tukagula machini amenewo komanso inu tiyeni tiyende nanu mukaone kumene ife timasungira zinthu zathu chotero ife tinayenda mpaka tinakafika kumaklako ndikukaona masevers awo kukaona zida zina zimene wagwiritsa ntchito zimene tinaona kwa ife unena kuti ndi uthenga wabwino kuti tizawauza atolankhani unena kuti akuluakulu popeza process iyi yogula chinthu chakuti idakali mkati bwanji tilimitse zija timafuna tipange wiki ya mawazi kutino tipereke mpata wokuti anthu awo mpaka namalize zonsezo zikabwera ifeno tidzakhale ndi china choyankhula. Bungwe laona kuti zisankho mdziko muno zikuyendetsedwa mwachilungamo lati ndilokhudzidwa ndi kuchepa kwa chiwerengero cha anthu omwe alembetsa kuti adzaponye nawo voti pa chisankho cha pa 16 Septemba chaka chino. Izi zadziwika pomwe bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la MEC lanena kuti anthu 7,200,905 ndi omwe alembetsa kuti adzaponye nawo voti zomwe zikuyimira 65.7%. Kalemberayo wasiyana kwambiri ndi wa mchaka cha 2019 imwe anali ndi 80%, komanso chaka cha 2014 chomwe chiwerengero cha anthu olembetsa chinali pa 93.2%. Polankhula ndi MBC wapampando wa bungweli Benedicto Kondowe wati mchitidwewu ukupereka chiopsezo ku ufulu wa demokrasi mdziko muno. Akondowe anafotokoza kwa mtolankhani wathu Kumbukani Phiri. Nthawi imene ameki amayamba kalembera amaganizira kuti pafupifupi 11 million Malawi alembetsa koma pakutha pa ndondomeko zimenezi 7.2 million wokha ndi amene alembetsa. Manambala amene wawa tikayika percentage ndi 65% yokha imene ndi percentage yotsika kwambiri tikafanizira ndi kalembera amene adachitika mbuyo. 2014 tinali pafupifupi 93%, 2019 tinali pafupifupi 80%. So manambala amenewo ndi wotsika kwambiri zimene zimapereka nkhawa kuti kodi mavoti amene akubwera msogolo zotsatira zake zakhala zotani. Pali zinthu zimene tayang'anapo muchikalata zimene mwina zathandizira kuti zikhale mmenemo. Nkhani imodzi ndiyonena kuti nthawi imene kalembera amayambika asipani omwewo amauza Amalawi kuti asapite kukalembetsa. Ndeti chifukwa cha mkalatanso tazuzulanso kunena kuti sangabwere poyera ndikumanena kuti apangisa zimenezi ndi ameki pamene iwowo amauza mamembala komanso Amalawi kuti asapite kukalembetsa. Chifukwa zimene amayembekezera potulutsa mawu amenewo ndi zimene tsopano tikudziona. Komanso taonanso kuti mabungwe amene asindikizidwa ndi ameki kuti athandizire kupereka mauthenga pa nkhani zokhuza zisankho zimene zikubwera msogolomo ambiri mwa iwo alibe ndalama. So zikutanthauza kuti ngakhale mauthenga ma communities akhala woperewera kwambiri. Ndi chifukwa chake tayang'ananso kuti kodi kupita chisogolo chimene tingapange ndi chani. Tikunena kuti tonse tibwere pamodzi ndikuonesesa kuti tikutha kupereka mauthenga woyenerera kwauza Amalawi kufunika kwa ufulu wawo wovota. Chifukwa tikapanda kutero ndekuti ngakhale manambala wochepa amene tikunenawa amene atazavote akhala wochepanso kwambiri. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC tiyeni tunenso mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera lero akhazikitsa ntchito yomanga sukulu zapamwamba mdziko muno. Boma lati lili ndi chiyembekezo choti mizere italiitali ya anthu ofuna kugula mafuta ichepa pomwe mafuta agalimoto okwanira malita 27.3 million liters ayamba kufika mdziko muno kuchokera ku Tanzania. Bungwe loona kuti zisankho mdziko muno zikuyenda mwa chilungamo la CSEF lati ndilokhudzidwa ndi kuchepa kwa chiwerengero cha anthu omwe alembetsa kuti adzaponye nawo voti pa chisankho cha chaka chino.
mulipoti lathu lapadera sabata ino olemba nkhani wathu Elini Chimoyo akuunika za momwe eni sitolo zina akuphera makwacha kudzera ku chenje chomwe ogula amasiya akagula katundu wawo kamba ka mitengo ya chikoka. Ena omenyera ufulu wa anthu ati mchitidwewu wakula kamba kuti anthu ambiri sakuzindikira za ufulu omwe ali nawo ngati ogula. Zambiri mulipotili. Tangoganizani kuberedwa koma osazindikira kuti ndalama zanu zikupita kamba kakuti izi zikuchitika kudzera njira zomwe zili zoyenerera. Izi ndi zomwe anthu ambiri ogula akukumana nazo akamagula katundu mu sitolo zosiyanasiyana. Koma nkumati izi zimatheka bwanji? Mwachitsanzo pa risiti mukulionayi pali katundu wina yemwe mtengo wake uli ndi 5 kwacha kumapeto. Koma ngakhale zili chomwechi ogula akapereka ndalama yapamwamba salandira chenje, kutanthauza kuti eni sitolo apeza phindu la 5 kwacha yomwe sidaperekedweyo. Ine ndinagula zinthu za 1695 kwacha, ndimayembekezera kuti andipatsa chenji changa cha 305 kwacha. Komano nzomvetsa chisoni kuti andipatsa chenji cha 300 kwacha. 5 kwacha yanga ndili kuti ati pamene zinthu zafika apa pamalapo panopa sindoti ngamayenera kuti 5 kwacha sindimayilengetsera, 5 kwacha ndimayilengetsera ndithu amene nagula kusana pajina liwona. Ndesi munafuse kapena kuti chenji chanu mu shop momo simunafusire mu shop momo kuti akupatseni chenji? Chenji ilo akuti andipatse maswiri nditani nawo. Bungwe laonetsetsa kuti anthu ochita malonda akuchita malonda awo mwa mpikisano oyenerera ndi kutsata malamulo la CFTC. Ati mchitidwewu ndi ophwanya malamulo monga kufotokozera mneneri wa bungweli Innocent Herema. Takhala tikulandira malipoti nkhani zimenezi kudzera pa social media komanso kwa anthu amene takhala tikumana nawo, ndipo takhala tikuwaphunzitsa anthu ochita malonda komanso ngakhale anthu ogula kuti mchitidwe umenewu ndi olakwika. Ndizoona kuti talandirako madandaulo pa nkhani imeneyi, kudandaulira ochita malonda, ndipo takhala tikuwafikira ochita malonda amenewa. Lamulo la Competition and Fair Trading Act limaletsa mchitidwe umenewu, makamaka limaletsa mchitidwe umene umafuna kusokoneza anthu ogula, makamaka potengerapo mwayi mmene iwo ogulawo alili pochita mchitidwe ona kuti iwo apusisidwe. Malingana ndi ndondomeko za kachitidwe kamalonda, kuyika mitengo ya mtundu sizolakwika. Mitengo yotereyi amayitcha mwitano. Koma kulephera kupereka chenje pa malonda ogwiritsa ntchito mitengo yotereyi ndi zosaloledwa. Mkulu wa bungwe la Institute of Marketers in Malawi George Damson ati ndi okhudzidwa kuti ena ochita malonda akuchita izi komwe kuli kubera anthu ogula. Iwo ati ngakhale alibe mphamvu zofikira eni sitolo oterewa, koma adzudzula mchitidwewu. Malamulo oyendetsa kagwiritsidwe ntchito ka ndalama a banki lalikulu la Reserve amati kukana kapena kulephera kupereka ndalama za chenje ndikosaloledwa malamulo okhudza makobidi a dziko lino. Koma titawafikira ndi nkhaniyi, iwo sadakwanitse kupereka ndemanga yawo. Monga muja anafotokozera Damson, mchitidwewu ndi osayenera, koma ena mwa eni sitolo ati iwo sakubera anthu kamba kakuti chenje chimaperekedwa akaphatikiza mitengo ya katundu mungapo yemwe customer wapereka. Iwo atinso nthawi zina amalephera kupereka chenje kamba kuti mabanki sapereka ndalama monga ma 5 kwacha kawirikawiri. Koma Adil Chaudhry a sitolo ya Sana akanitsitsa kuti sachita izi mwadala kuti apezerepo phindu. Chaudhry ati iwo amagwiritsa ntchito mitengo monga 11,995 kwacha akamayitanira malonda, promotion pa Chingerezi, koma akuyesetsa kugwira ntchito ndi mabanki kuti aziwapatsa ndalama zazing'ono zomwe zimafunikira ngati chenje. Tirafunsanso zina mwa sitolo zomwe mchitidwewu wakula monga Chipiku.
mmodzi mwa akuluakulu a sitolo ya Chipiku sanali okonzeka kulankhula nafe kamba kuti amadikira chilolezo kuchoka kulikulu lawo. Izi zili chomwechi, mkulu wa bungwe lomenyera ufulu wa anthu ogula la Consumers Association of Malawi kama John Kapito ati ndi udindo komanso ufulu wa ogula aliyense kutenga chenje pa ndalama zomwe apereka. Munthu uyo amene akugulayo ayenera kuti apange demand chenje chake chichi alimbikitse ukambira unena kuti katundu uyu ndagulayo ndi wa 5,999 ine ndakupatani 6,000 kwacho. Nawo akakhala kuti consumayo mwina alibe nazo chili nkuona zimakonzera kuti anthu ambiri akugulitsa katundu azitengerapo mwayi wopanga zinthu zachinyengo ngati zimenezozo. Wamaganiza kuti ngati anthu akutolera mbali ya chenjeyo ma 5 kwacha o 5 kama ochuluka woterewa ndi kuti amakhala ndalama zotani. Ndi chimene timazwera ndiyakuti udindo woterewo sulinso ndi mwini wake wa shopu ayi uli ndi udindo wa mwini wake amene akupereka ndalama ndi right yake. Potengera kuti tili mu nyengo ya ntchito zamakono, ogula ena akukwaniritsa kupewa kuchitidwa chipongwechi polipira katundu wawo kugwiritsa ntchito khadi la ku banki pa makina point of sale. Ngakhale ambiri sakuzindikira kuti kugwiritsa ntchito njirayi kukuthandiza kuli ndi kuthekera kochotsa ndalama yokhayo yomwe munthu wagulira katundu. Koma malamulo okhudza ufulu wa anthu ogula amanena bwino lomwe za zilango zoyenera kuperekedwa kwa kampani za malonda zomwe zikuphwanya malamulowa. Ngati ochita malonda aphwanya lamulo limeneli apanga mchitidwe umenewu atha kuwuzidwa kuti alipire chindapusa mpaka chokwanira 10% pa ndalama zimene iwo apeza mu chaka chonse. Magwiridwe athu ntchito ndi Reserve Bank of Malawi pali mgwirizano umene ulipo chifukwa tikudziwa kuti pena ntchito zathu zimafananirako. Ngati pali ntchito zina zimene titha kugwirira limodzi zitha kukhala ntchito ngati kuphunzitsa anthu za ufulu wawo kapena za udindo wawo komanso kuchita kafukufuku. Pamapeto pa zonse nkhani ndi yakuti kuyika mitengo ya mtundu ndi kusapereka chenje ndi kuswa lamulo komanso ufulu wa anthu ogula. Kwatsala ndikuti adindo achitepo kanthu pofikira sitolozi kuti mchitidwewu uthe. Erin Chimoyo, MBC, Blantyre. Mtumiki wina wa Mulungu yemwe amakhala mboma la Chitadzulu, mneneri Elason Izande yemwe ndi mkulu wa mpingo wa Nazareth Church of All Nations wadzudzula mchitidwe wa zipolowe za ndale zomwe zakhala zikuchitika mdziko muno pomwe tikuyandikira ku chisankho cha pa 16 September chaka chino. Mneneri Izande yemwenso wamaliza kusala kudya kwa masiku makumi anayi 40 wati Mulungu wamuonetsera yemwe adzapambane pa udindo wa president pa chisankho chikubwerachi. Iye akufotokoza. Ankula sisi tinatuluka mu fasting ya 40 days ya dry. Mulungu wakhala kundilankhula za zinthu zimene zikuchitika Malawi muno kuti sizabwino. Sitikukondana ngati Amalawi. Pakutuluka zinthu zomafunirana zoyipa, kutukwanana, chikhalidwe chimene Amalawi sanali choncho kale lonse. Chikhalidwe cha chilendo chikuchitika lero Malawi muno. So Mulungu sakukondwera ndi zimenezi. Azinzanga amene opembedza amachalichi akusokonezanso anthu kumatsogolera anthu ku zinthu zimene sizingathandize anthu okwapatsa tsogolo labwino. Mwachitsanzo ifeyo ngati atumiki a Mulungu ngati mene ndili ine ntchito yanga nkuti kwapanga anthu abwere mu ufumu wa Mulungu aope Mulungu. Ngati pali kusemphana kwina kwake anthuwo amvetsetsane, ndipo munthu wina ngati akuona kuti sakumvetsetsa bwinobwino ndi bwino kupemphera. Ndi kumene kumatha nkhawa za moyo wa munthu osati nkhondo. Ndiye machitidwe amene akuchitika mdziko munowa ndi oyipa. Ma consequence azimene zikuchitikazi ndi adzakhala onyasa kwambiri amene alibe choice. Komanso Mulungu andilankhula zinthu zambiri. Pali chimpwirikiti cha zipani mdziko la Malawi.
azitsogoleri amene akudzitcha kuti iwo akhala pa mpando wa president. Ndikufuna ndikutsimikizireni Amalawi, Mulungu zimene akundilankhula ine nkunena kuti ufumu wa president amapereka ndi Mulungu, amasankha yekha munthu, amayika ndi Mulungu. Ngakhale anthu maganiza kuti voti ija ndi imene imapanga, koma amasankha ndi Mulungu, kuyika kapena kuchotsa. Ineyo Mulungu wakhala kundilankhula, ndipo wiki yomweyi ngakhalenso wiki yathayi wandilankhulanso za a president Chakwera, Lazarus Maikathi Chakwera, kuti ndi amene atapitirize kulamulira dziko lino. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera lero akhazikitsa ntchito yomanga sukulu zapamwamba mdziko muno. Boma latili ndi chiyembekezo choti mizere italiitali ya anthu ofuna kugula mafuta galimoto ichepa, pomwe mafuta galimoto okwanira malita 27.3 million ayamba kufika mdziko muno kuchokera ku Tanzania. Bungwe laona za chisankho mdziko muno lati loona za momwe chisankho zikuyendetsedwera mdziko muno lati ndilokhudzidwa ndi kuchepa kwa chiwerengero cha anthu omwe alembetsa kuti adzaponye nawo voti pa chisankho chikubwerache. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndi ine Simeon Boys. Ndikufunirani tsiku lopambana.